Merry Christmas, Happy New Year tiah khat le khat kan van i ti, khat le khat kan van i chawn, kan van i biak tikah hin hlan lio ahcun hey, Merry Christmas kan ti, Merry Christmas kan ti, Happy New Year ti, Happy New Year tiah kan van i ti. A nuam ngai i kan thinlung a zeihmanh um lo hna sihmanhsehlaw atu kum ahcun kum thong hnih kum 20 kum thum ah kan nu van thi tikah kum 20 kum li ka van phak bak tiah khan ka thinlung ummi cu oh tukum cu kan nu um ti lo ti kha khi miti sei te khin unconscious bantuk te zeimaw te khin ka chung te khin ummi um ma cu khi nomh lonak te bantuk khi a hami a baumi khi a um. Culawng si loin vawleicung pumpi ah siseh kan Kawlram ah siseh a thimi kan fa kan nau hna thih cu lo loh cu loin liam cu loin kan liam takmi hna kha mitthlam an cuang i zeitin dik kan baumi pi khi a lo i Happy New Year van ti zong khin a nuam lomi khi a lo. Sihmanhsehlaw ṭha tein van ruah ngaingai van ruah taktak a si khan cun kan nunnak ah hin Happy New Year kan van ti i kan i lawmh taktak ding si. Minung tampi thih cu loin an thi i ram le miphun caah cun kan nu le hna kan pa le hna zong cu an thi, hawikom dawt an thi an lo i nang le kei hna kan van nun rihmi hi zei sullam dah a si? Nang le kei hna nunnak Happy New Year tiah kan van ti rihmi hi a sunglawi tuk i a thlum i cuahcun a sunlawi bantuk tein kan nunnak zong hi sunglawi tein hman kha a biapi. I kan nunnak ah hin nithar kan hman lengmang rih ko lai. Thaizing thaizing ni a hong thar ṭhan ko lai. Kiptu ni a thar ṭhan ko lai. Hmaizerh thar ṭhan ko lai. Nithla thar kan hman ṭhan lengmang ko lai. Kum thar kan hman lengmang ko lai i nihin lawng hi kum thar a si lai lo. Ni thar a si lai lo. Cuti te cun a thar lengmang kha kan hun hman lengmang ko lai. Cucaah cun ni thar, zarh thar, thla thar kan hman lengmang mi ni le caan hi zeitindah kan hman awk a si? I cucu kum thar eh cun vei caan tampi kan nunnak kan thlen, kan remh cang lai kan ti, ah cang seh kan ti. Zuding pawl zong nih ai seh ka hruh ning kan hruh ning kan rak fim lo si ko eh. Zu hi a din din ding bak rak si lo mi fim taktak ahcun tiah tette an van khan nain kum khat vong lo a thla thlaruk vong phak ah khan cun an din ṭhiamṭhiam i i amah ning ah khan a tla ṭhan lengmang. Zei ruang ah dah si hnga aw ka ti. Kuak an zu, kuak ka phiat cang lai kan ti. Tukum thar cun kan ti. Chuak ṭhan lengmang. Zei ruang ah dah cucu aa thlen kho hnga lo? Zei ruang ah dah feh hnga lo? Zei ruang ah kan nunnak hi aa sersiam khawh taktak hnga lo ti hi nihin ni ah hin a phi kan suat hna lai. I culawng si loin tukum cu cutikah tu zongah zanzan ah Bible ca kan rel lai i cauk khat bak kan dih lai tiah tukha pumpeknak kan nei cang kha mu. Kei zong ka dih lai, ka dih ko lai timi ka voi ah ka dih hrimhrim lai timi zanzan an thla ka cam cang. Tuzing Bible ca ka rel mah siapa hin makhan na ka thla piang mi khat kei cu ka hmu lo. Zin in sin ka thok cu ma kha mu. I tuzing hi Bible ca rel ko timi zaangfahnak ten lih lo den kut thlir tu hna usih. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk an si. Pasi pariat ina nu te chung boilen si. I ka lawm tuk, ka lawm tuk. Khati te khan kawl holh cun kan ka dih kha ṭi seh mu. Ka dih ṭi seh. Ṭha te del seh. Tuni a rel lomi kha ka theih ko. Ka chung ṭuanmi nan si lo mei. Ah, chung ka ṭuanmi, keimah cu chung ṭuanmi, chung ka ṭuan timi ka thlir ta te usi zaangfahnak ten zing kan. Ṭuanmi, nih cun nan ṭuan khi si. Ka chung ṭuanmi khan an um pa i kan in theihthiam hna. Ka tho kho lo timi ka thlir ta te usi ka tho kho lo, ka hlau lo timi ina kha, ina tiah Hannah kha Kan na pup lai bak lo dak i tho kho lo mi tampi um. Atu Bawilen pa hi a tho di lai lo. Te ka zumh ko tu he Bawilen pa tho di lai lo hngilh di ko lai ka kawi ka maw. I kan sining cio hi let khan ko sih si lo maw? I cohlan piak ko sih, a rel lo mi zong cohlan piak ko sih. A to tu zong tho di lo mi um ko lai, theithiam ko hna ko sih, kan zapi te theithiam ko sih. Nan kei zong tuni ka rel ve ko. Ka rel ve. Ka rel dih lo, sermon tuah ka duh caah chapter pakhat cu ka dih. Genesis in ka thawk. Sinai pa hlun van thlahmi kha ti lo. I khi Mirang chat nih khin cun kha Bible carel mi kha zarh fatin te bulletin an ṭial i mu. Zarh khat zarh khat khan in tuah i mu kha kha kan chat ka ṭhi le kan sapa hlun kha nangmah nih kan hruai lai kum khat chung tiah ka timi si amah nih khan kan hruai lai i bulletin ah a khan nan kan chiah piak lai ka bulletin ning te khan in zarh khat kan phirh sual lai cu mu. Mah ca cun remind kha tuah ding ca khan kan rel hrimhrim lai timi kha. Cucaah cun mah kan rel lai kan ti fawn tung i a cheu hrawnghrang in rel le ngol kha ka duh lo caah atu hi chunglei thlennak timi a fekmi thlennak timi ka thiam i cucu thawngtha chim ka duhnak a si. Bible kan rel lai kan ti kan dihlak bak kan chuah lai. Member pa tang lo bak in kan chuah dih bak lai. Lai ca rel khomi paoh nih Mah kha voi a duhmi nih si lo kan zapin compulsory bak si lai. Wajah planning kan chiah lai, bulletin ah kan chiah lai, kan kalpi lai, isin kan kalpi lai, ṭha tein khi kum khat ah Bible ca kan rel dih lai i cucu kan hruaitu bik cu Reverend Hnial Hlun si lai le secretary ve te pan na bawm lai. I Voi caan tampi hi saza biakinn ah thla ka cam i tiah lungtho ngai midim ding kan si ti kan kan cam ti pawl an rak ra tawn. Ka lawm tuk asinain ka lawm dih lomi phat ummi zei si ti ah a ṭha tuk ka lawm tuk. I Bawi Jesuh Khrih nih a duhmi thlacamnak cu ngol ti loin cam kha a si. Cheukhat cu biakinn ah thla kan cam. Zarh khat, zarh hnih, zarh thum, zarh li, zarh nga, kum khat, kum hnih kan cam kan ngol. Khakha a si awk si lo. A si awk si lo. I kan hme tiang kan cam, tu tiang kan cam awk si ko. Khakha a dih ti lomi, aa thleng ti lomi, aa let ṭhan ti lomi a fekmi zumhnak mi kha zei ruang ah dah kan nunnak aa thlen dih khawh taktak kho lo. Rawl in thla kan cam, eh ti rawl kul le ni 40 ni 50 cuzat te rawl kul le an ti. An u ṭhan kho ti lo, an ngol le. Di mah ning te a tla ṭhan lengmang. Rawk ṭhan lengmang, rawk ṭhan lengmang, rawk ṭhan lengmang. Kan tha tho, aya paya in tette kan khan a thaizing ah kan huam ti lo. Zei ruangah timi kha ni hin chunglei thlennak timi Khrih Jesuh in i thlennak a fekmi a ṭhawngmi nunnak tukum kum thar hin cun a ṭhawngmi nunnak cun man a ngeimi nunnak upat awk a tlakmi le a thianghlimmi nunnak chungah kan luh khawh nakhnga a ṭhawngmi a fekmi power a ngeimi nunnak kan ngeih khawh nakding caah a fekmi zumhnak, a fekmi thlennak, a hmunmi thlennak le nunnak chungah kan luh khawh nakhnga kha kaa thim ti si. Kan i zuam hna lai. I kuak zumi hna nih kuak kha an zu ka phiat bak cang lai, a kuaknak an hlonh te, an mer he an chet, an ṭap, an hram. Sihmanhsehlaw thlanga thlaruk ah an zuk ṭhan i khakha kan zapi kan si ko. Thil ṭha tuah zongah kan hmun lo, thil ṭhalo kan i phiat lai ti zongah kan hmun lo. Cun pumnak zong zong ka tuah cang lai kan ti, kan fek lo. Cu kan feh lomi a ruang cu Paul nih Rom chungah sik ca kuatmi cu tuah ka duhmi ka tuah kho lo i ka duh lomi tu hi ka tuah. Cucu kan chunglei in a kan control tu sualnak nih khan a kan control caah a si ee a ti. Cucu nihin ni ah hin zeitindah kan thah lai i zeitin in dah kan nunnak hi kan i thlomh lai i kan kan remh lai timi hi. Mah cun a pakhatnak bik i nunnak thlennak ding caah a herh bikmi cu mindset an timi khi mind kan thinlung kan thlen hmasa kan thinlung kan ruahnak kha a ni fatin a thla fatin a zarh fatin in kan mind control in kan thlen a hau i kan chung in kan thlen lo a si si ahcun kan ruat kan ruat e kha computer game te kha eh check game kha motor cerh kha tiah kan van ruat i mah kan van ruat mi nih khan duhnak a pek i ai van tuah ta ko ni kha chuak. Cucun kan mind kan khuaruah ning kha zeitindah kan thlen lai? Zanzan ah Bible relnak kan thlen lai silole khi kan rak uar tukmi kan kan uh, kan parmi kan ti lai si maw? Kan uar bikmi kan duh bikmi kei kha hlasak hlaphuak ti zang kha zanzan ah kha kha kan duh bikmi thil tu khin kan tuah lai kha a ṭha lomi kha sa kan ṭhu lai kan thlen lai timi kha an chim a si. Ruahnak khuaruahnak hi van thlen hrimhrim a hau. Zing khat a hung chuak lai, aw kan nungak a ṭha lomi hna kha kan van ngai lai i mah ruahnak khuaruahnak mind kha thlen hau, thlen hau. Chunglei thlennak tiah kan ciu i kan ti. Chunglei in kan thlen hau. E, zu ding pawl nih zu din duhnak hung chuak hoi kom kha ve tuah hau i mah tikah kan khuaruahmi a nuammi vialte kha kan khuaruahmi mind kha vuk tiah kan van thlen lai i zeidah kan thlen lai? Aw, na kan kawh thawng kha Bawipa ka thei cang, na kan dawt na a ka chim timi hla hna kha van sak in a van thlen hau. I psychology pawl nih tahchunhnak phat an chimmi a um. Cucu Peace Corner timi ah ca ka nan rel lai. Reader timi Mirang ca in an chuah lengmang mi chung khin maw a um lai. I mai an ṭialmi zei si ti cun voikhat cu canghngia nih khin mitsur a dawh tuk mi hmun tuk mi khi a um i a zuan nawh lengmang zuan nawh lengmang i lengmang i maselaw a phan kho lo i a zau a zau i mah mitsur cu ka caah a thur tukmi si kai si ahcun ka caah thihnak pei ko cu ka zuan hnawh lengmang a ti i a zoh a zoh ah kal tak ti si. Chim duhmi cu khakha mindset thlen ka si. Thinlung put thlen ka si. Khuaruahnak thlen ka si. Mah ca cu kan nunnak hi nifatin khi nazi time in time by time in kan mindset kha remh thlen peng kha a herh an ti. Cheukhat nih cun eh kan i dawtnak hi khi kan i daw taktak lo cu. Cun kan ka tein kan timi si ko cu. A tuh a si, a sit a si lo kan ti lengmang mi khi. A sit a tuh ti a langh taktaknak cu a hmun ma hmun lo timi kha si. Chikkhat te kan lungtho lai, chikkhat te lungthawhmi khi a tuh zong si ko. Ti lungthawh. Sihmanhsehlaw a fekmi a hmunmi cu thei an pa i kum fatin tein thei kha an tlai kha a sit a hmaanmi taktak cu si. I Khrihfami hna hi lungthawh cu fawi tuk. Lungthawh i ṭah cu camping kan tuah tikah phatpa hna cu angki ka chim cang ka angki thleh maw Pathian ka tlai tuk cang maw ka tlai tuk cang maw te timi camping kan tuahnak ah maw a ti ṭap thluahmah vawlei a bok ko. Tette kha khan zungzal ko khan zungzal ko mi vialte an lungthawhter tuk hna. Sihmanhsehlaw kum khat a rauh ahcun mah ning tein zu ding cam zeitin hen na si te se ka piangthar tuk cang ka fiang cang nanmah na ka piangthar deuh ti kan cun el awk zong ṭha lo i zeiruangah chunglei taktak nunnak thleng i mindset thlen zia kha a thiam lo caah nun zia kha a thiam lo caah tlu lengmang a tlu lengmang mi a si. Cucaah cun kan nunnak hi zeitindah kan thlen lai i a fekmi, a ṭhawngmi, aa dawhmi le thei a tlaimi nunnak kan sersiam lai timi hi nihin ni hin van chim ka duh. Ka chim cang i voikhat cu biakinn pakhat ah thla a cammi hna tu ka chim cang. Ka ni ka sinah an rak ra, an i lawm tuk, an i lawm tuk, an i lawm tuk. Kei zong ka lawm tuk ve sihmanhsehlaw ah a ṭha tuk ṭha tuk ti tiang vial in ka chiah si khan cun ka dawt hna caah hmailei fek seh ka ti i thla hnih thla thum ca lawng ah thlacam cu a za lai lo kha thih tiangin kan tuah awk a simi kha Bawipa nih a duhmi si. Cucan thil ṭha kan tuah ding kan thil ṭhalo kan tuahmi kan sum ding zong ah hin zungzal caan si awk si thil ṭha tuah ding zong hi zungzal ca in a fekmi kan tuah si si kha cun khakha sin hmaan taw piang le chin a hmaanmi sit hmaanmi i thlennak a si. I Voikhat cu innchungkhar pakhat nih rang an zuat. Rang an zuat i mah an rang kha khi a ke a khin hma khi chuak i tiapin mah tikah an ṭawl an ṭawl an ṭawl a thiang ten an hnai le thi kha an tuah piak an tuah piak tuah piak i antibiotic an ti putase kha an tiah i si kha an chut si kha an chut i a hong dam. A hong dam i thlakhat thlahnih a hong dam i eh dam cang te an i lawm. Sihmanhsehlaw thlathum thalina ah khan a hong chuak ṭhan. Ziah zeitin na si hnga an ti an tuah ṭhan i mah kha rungrul thahnak si kha tam deuh man pek si kha man tu i a hong dam ṭhan. Hong dam ṭhan i mah tikah thlanga tluk cia chuak ṭhan hoi. Zeitin na si hnga ti si bawi sinah an kalpi Trisan sibawi sinah an kalpi. Mah tikah sam sibawipa nih cun a tuah i khi rungrul thahnak nan tuahmi he khi a thi lo si ko lai tiah a ṭha deuhmi rungrul thahnak kha pek hna a tuah a tuah thlerh ṭha ten tuah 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 a ṭawl a ṭawl a ṭawl mah chung kan pek a si ka cun hong dam i thlanga thluk hong dam thla sarih thla riannak ah chuak ṭhan mah tikah zeidah si ko hnga zei ruang ah dah hi a chuah lengmang ti kha an hngal lo donghnak bik ah operation tuah tu si a chungah zeital um hnga maw ti operation an mun tuah an mun zoh cu thir mah can pin a rak sawh i mah thir kha cirik nih a eimi thir kha a chung khan a um mah tikah mah thir kha an mun chuah piak i zeiting hmanh ah a hma ti lo na chungah thir um ve caah a si khakha Paul nih chim na chungah thir ummi thil ṭhalo na tuahmi kha a chuak ṭhan lengmang zu na ding ṭhan lengmang khaini na ei ṭhan lengmang kunya na ei ṭhan lengmang gunpawng na khai ṭhan lengmang a herh lomi thil tuahmi gunpawng eimi macanin khaini eimi zu dingmi cunin kuak a zumi macanin kunya eimi hna pawl kan zapi hi a taktak ti ka loin cun khi thinhun lo tein phun chi phun deuh kan si ko cu phun chi phun deuh phun tlamtling lo deuh mi hawi a tluk lomi aa control khawh deuh lomi a si lomi a tuahmi si lo dingmi a simi deuh kha kan hong si ti ka fiang ko cu maw phun cu phun deuh phun nauta deuh hawi tluk lo deuh deuh ah khin kan hong si tikah mah kha vun na sersiam khawhnak ding caah khan kan sersiam khawh lo cu kan chungah thir a rak um ve caah khan si ko. Cirik nih a eimi thir kha a um i i thlop a si kho bak lo ka duh lo nan duh lo na nan tuah cu mu kan duh lo nain dawkaw kuak kan zuk cu kan duh lo nain dawkaw zu kan din ko cu kan duh lo nain dawkaw kunya kan khai ko cu tangka dih kan hngal ko sihmanhsehlaw kan lem tuk kan kan chungah thir um ve kan i thlop zongah thlanga thlok ah kan duh ṭhan kan duh ṭhan kan duh ṭhan kan chuak ṭhan lengmang na chungah ummi thir kha nihin ni ah hin kum thar ni ah hin operation tuah kan hau operation kan i tuah lai kan chuah dih lai i zungzal in zungzal a dammi nunnak ah luh khawh kan i zuam hna lai. Rom a ngan 12 a hme pahnih kha hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin a dih umnak in in thleng hna seh. Ti. Chunglei in thir ummi kha a chung i thir ummi tu kha khawi i thlen dih i chuah dih hlonh dih i cutikah a hmunmi a fekmi zeitik hmanh ah a ma ti lo dingmi a zeitik hmanh ah a tuah ṭhan ti lomi nunnak a fekmi zeidah um hau? Jesuh Khrih kha in kan i thlen ka a hau. Cu Jesuh Khrih in kan i thlen khawh ding ca cun nifatin Bible rel, nifatin te Pathian hlasak, zarh fatin te i pumh, pumh fatin te, zan fatin te innchungkhar kha thlacam. Khati na tuah cang hnu kan cun nan caah har bak ti lo. Nizan ah Sapa Hluan nih Bible ca kan rel lai, ho paoh te. Eh, ka member pawl ca hin an foih hnga maw te. A cung cung ca a foih hnga maw, ka fale ca an ti har hnga maw, cuai cuai hna rel duh lo sual hnga maw ti khua ka ruat cu. E ka ti khan kan chungkhar khar kan ruat cio ko cu si lo mei. A ho paoh hi kan chungkhar khar kan fale kha kan si herh cu. E Bible rel ding ah ho nan si kha a par pa ho ca dik a va lak hnga a fale ho ca a hlawn ca mu sing ha dik a va lak ko cu a siaherh ko cu siaherh ve nan kan nu cu ka siaherh lo zeizong cu keimah nak Bible rel deuh cu zing kan nai panga na tho i rian tuan kal hlan ah Bible ca rel ta i lai Bible ca rel ta a zungzal in zungzal a rel mi tikah ani caah problem si lo cu bantuk cun in kan nunnak hi thil ṭhalo va hlonh ding zong siseh thil ṭha kan tuah ding zong siseh kan habit ah chiah canter kha hau kan nunzia ah canter kha hau habit timi hi amah tein vuk te a chuakmi si lo kan tuah lengmang mi kan tuah lengmang mi kan tuah lengmang mi kan zia a cangmi kha kan nunzia kan habit taktak si ko cu cucaah cun Christian life timi hi a chung le dah thleng lai i kan nunzia ah khan canter kha a hong haumi a si i cuti cun nan nun kha chunglei in in thleng dih hna seh tiah a timi kha a dih umnak in in thleng dih hna seh cutikah a ṭhami thil le ṭhalomi thil kha nan tliang thluahmah le an hruai thluahmah hna lai i tiah a ti. Cucu kan khuaruah ning, kan mindset kha kan thlen a hau. I zeitindah kan thlen lai timi hi i systematic tein tihin an hun ṭialmi tampi a um. Sihmanhsehlaw ni nih cun ka chim cawk lai lo. Sihmanhsehlaw kha kha kan thlen khawhnak ding caah khan a herhmi cu pakhatnak bik ahcun IQ an ti, intelligent quotient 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 pronunciation ka thiam lo maw i intelligent quotient an ti. Cucu thluak lei tuaktan khawhnak i a kan bawmtu khi si. Thluak i tuaktannak khi si. Mah kha na thluak kha na man thiam ngaingai a hau. Cheukhat kan fale cu an thluak he dawk nu le pa hlennak an ngan hman cu. Cheukhat nu le pa hna zong kan fale hlennak ah kan thluak an hman cu. Pastor hlennak kan hman cu. Phisin ah kan hman cu. Kanmah ṭhatnak ding ca kan thluak hman loin thil ṭhalo kan tuah kan tuah mak kha phisin ah kan thluak kan hman tikah kha thluak kha very very dangerous kan ti lai cu mu. Na ca ṭih a nung thluak si. Ima ca cun kan thluak hman thiam hau. Intelligent quotient timi thluak le rianṭuannak in kan khuaruah ning kan thluak hrimhrim hi a zulh awk a simi lam kha zulh a hau. Cu zeitin a si? Tu ka chim bantuk in nifatin kan nunnak ah thil ṭhalo tampi kan hmuh ko lai. Kha atu hi kum 16 ka si i nungak ngaih ah ka za maw za lo timi intelligent quotient nih ka a tuak hmasa hau cu. Kha man thiam hau cu. E hi pei aa dawh tuk hen cu, aa dawh hi se e kuku e hani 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 van ti si hai aa dawh tuk aa dawh tuk ti man ku cu hoi nuam tuk salo mei. Fim ah khan cun intelligent kha kha van man e a ṭha lomi si, ṭih a nungmi si, a ka hrawktu si, ca a ka thiamter lotu si, Hihi cu ka ca a cu a za rih lo, a tam a tling rih lo, a caan si lo. Mah le caan ten um cu si lo maw? Zan nai pathum ah bawlung chih lengmang lo na mal nan ti ko lai cu. Si lo maw? Bawlung chuih caan um, rawl ei caan um, ek caan a um, a hmun te um. Pumh lio ah kan ek rak e law caan si lo cu. A hmun zong si lo cu. Cu bantuk cun in kan nunnak lamthluanpi hi amah le caan ah fimcawn caan a um, cun Pathian biak caan a um, cun rianṭuan caan a um, nupi ṭhit caan a um, fa ngeih caan a um i thih caan zong amah le caan te kan kal lo a si han cun abnormal kan si. Hmaan lomi si. Cucaah cun intelligent quotient timi hi a hman kan thiam hna lai. Na thluak hman na thiam lai, khuaruah zia na thiam lai, ningcang lo in na thluak na hmang lai lo. Pakhatnak bik ah thluak hman kan thiam hau. A pahnihnak ah EQ an ti i emotional quotient an ti i quotient ti man an auh, quotient in an auh. I khakha emotional kan feeling kha khakha hman thiam a hau. Nungak phat kan duh, mah kan feeling kha hman thiam hau. Tlangval phat kan duh, mah kan feeling kha hman thiam a hau. Cuti lo kan hman thiam lo a si kan kan nunnak a hrawktu ah kha si ko kan feeling kha. Kha kan thluak kan hman thiam lo cu kan hrawktu si ko. Kan nunnak kan mah kan hrawktu kha si ko. Cucan feeling kan ngeihmi hi a hmaan ning tein kan kan kal kan hman thiam ka hau. Ka sau lai caah a pathumnak cu adversity quotient an ti. Piahtana kan ton tikah, harnak kan ton tikah, fahnak kan ton tikah, tuar innak, ton thiamnak, phisin khawhnak khotu a kan bawmtu thluak hi a si ti si. I vawlei cungah piahnak kan tong lai lo ti cang ngah lo. Hohmanh piahnak kan tong ko lai. Vanchiatnak kan tong ko lai, ngaihchiatnak kan tong ko lai, problem tampi kan tong ko lai. A khi ahohmanh nih hrial awk a ṭha lo. Innchungkhar kha piahnak nan tong ko lai. A neimia, a tlawm tam kan tong dih si. Ton lo ngah lo. Sihmanhsehlaw AQ timi man a thiam lomi hna cun piahtana an chuahter ko. Zeiruangah vawlei ah piahtana um awk si ko ti ta mi hi nu le va si cun mi hi ka rak i va sual cikcek ko ta tiah khakha AQ a ṭha lomi pawl nih cun e ka va sual ko hi ta ka thi sual ko ta e ka fa pe fa ṭhalo ka hrin sual ko hi fa taktak si lo hin hi cang hi fa a chuak ko lo ma mi hi ka paw cungin ruah fawi te ko cu ta Si lo. Amah hi a hmaan hrim lomi a si. Amah hi tlamtling hrim lomi a si. No, no, a si lo. Si lomi si. Problem tampi um ko lai. Kan fale chung zong an ṭhalomi tampi chuak ko lai. Sihmanhsehlaw atu ah adversity quotient timi problem phisin khomi thluak kha ṭha tein kan hman kho hau. Chim cang kha kan chungkhar kha problem lengmang ve ko. Hmul me mi tampi hong chuak ko ma ta ei mi hau dah hmul ti kan tin tuah an tikah mah hmul fate ruangah lungrethei ning kan umter thinphang cu no mei kan nupi le kan ṭih ve hna kan fa lang kan ṭih hna can zai khan cun ka si lo van phe awk khan le ho mai pu awk um ti lo keimah ka si cang mah te thin ka phang tu ka ka phi sin lai ta hlen awk zong ṭha ti lo cu cewa nih a kan Rebecca pa sing ha maw van ti awk le luat awk lam kho lo cu e ti khan si lo ti khan si lo clearly ten hmaan ten kha keimah ka si ka ti mat lo kha van ti kan cun dam ko cu lawng si loin thil hme te ruangah ka thin in ka phan ter ma so hmun hmun ka ti te ruangah ma tluk tluk in voi ah i hro le i cer hna cu ka thin in ka phan ter tiah ka lung chung ka zai ka ti kha mu i cucaah cun fale nau hna nun kan thiam hau khuaruah kan thiam hau Nunnak hman kan thiam hau. Inn chungkhar khar zong hman zia kan thiam hna a hau. Kan nupi le kan fale, kan vale hman zia kan i thiam hau, kan i theihthiam hau. An tlamtlin lonak kha si kho lo, si ko na fut tuk na mal tuk zei nupi phun zong na si lo e, fa phun zong na si lo, va phun zong na si lo kan ti khan cun khakha EQ timi hman zia kan thiam lo ak ṭhat lo caah a si. Mah caah cun kan EQ adversity quotient timi piahtana a phisin khotu thluak hi kan hman thiam a hau. I cucaah cun nihin ni ah hin zei nih dah na nunnak thleng kho lo in an tuah ti cun Paul nih tuah ka duhmi hi ka tuah kho lo i ka duh lomi tu hi ka tuah. Cuti ka tuah cu keimah hin mi tlamtling lo ka si, misual ka si, ka chung ummi sualnak nih hin tuah kho lo in a ka tuah timi a chungah thir rangke a chungah thir um ruangah khan a puang lengmang mi ka si. Cucaah na nunnak chung muru kha na thlen hau i Jesuh Khrih in na thlen a hau i na zu duhnak, na kuak duhnak, na khaini duhnak, cun na kunpawng duhnak, cun nungak he umṭi le duhnak, tlangval he umṭi duhnak, hiarnak vialte kha, feeling vialte kha, cun in intelligent quotient timi Cun piahtana thinhunnak timi vialte tampi na chungah a ummi vialte kha kan delete hau i um ko lai um ko lai sihmanhsehlaw na tei lengmang na tei lengmang na tei lengmang a hau i cu vialte cu chuah duak zau in zeidah sa da ṭhu lai Bible na rel lai ka chim cang kha zanzan ah Zeidah kan tuah lai? Bible rel in sa kan ṭhu hau, thlacam in sa kan ṭhu hau, lentecelh in sa kan ṭhu hau, a caan ah TV zoh in hla sa kan ṭhu hau, a caan ah hlasak in sa kan ṭhu hau. A ṭha lomi thei ko na bu i tuah lengmang ko tu kha cu vancung khua zong na kai lai lo. Hell na tla ko le. Zoh te na tla hrim le. Ka kan nunnak thleng hna usih. Man a ngeimi, a sunglawimi, a thianghlimmi nunnak ah ser hna u sih. Cuacun tukum Bible ca kan rel lai. Hmaikum kum thar ah tu a cheukhat cu atu ka chim bangin voi kha IQ a tha lomi IQ a chiami Paul nih cun zei ti si lai kha hodah Bible ca kum khat ah a rel dihmi kutthlir tu on ti lai na rel dih lo pi kha khua na zoh lai i na ningzak lai ko ti na thlir lai cu ma kha kha zong kha IQ a ṭha lomi chungah khuachia rianṭuannak a ngeimi soi lai cu cucaah cun thianghlim tein hmaan tein kan si cu kan sining tein Pathian he pehtlaihnak ngei in a hmaan ning tein cucaah cun hmaikum ah Bible na rel kho taktak maw na rel lo maw nang kha zeitin dah si zeitin dah si zeitin ka si ti pawl kha ṭha tein i hlathlai deuh zau in u le nau hna nihin ni thawk hin in nangmah kha nangmah caah nung cang Satan ca si loin nangmah kha a ṭha bikmi nunnak ah hmang cang. Donghnak lei seh. Aw a tai lei hin na ton cucaah cun na ton liomi ka hin na ton liomi fahnak, na ton liomi tuarinnak, na ton liomi lungretheihnak, na ton liomi thinhunnak, na ton liomi lungfahnak vialte kha lunglawm tein lunglawm tein cohlang ko. Lunglawm tein cohlang ko. Zai hlah. Chim cang kha tian zai kan hnule maw si kha zarhpini ah thil hme te ruangah kan zai a phu lo. Chim cang kha tangka dollar ting khat kan va sungh ding zong ah zai phu a si lo ee zai phu a si lo. Kan nupi ngaihchia lak kan zai hnawh phu a si lo. Kan vale ngaihchia lak kan zai hnawh phu a si lo. Kan fale ngaihchia lak kan zai hnawh phu a si lo. Kan i thil hmete ruangah kan i zai hnawh, kan i si thil hmete a phu lo ruangah khat le khat kan i mawhchiatmi hi cu a phu lo tuk ee ti kha. Cucaah cun Na ton liomi harnak, fahnak, tuarinnak vialte lungfahnak, thinhunnak, aipuannak vialte hi lunglawm tein cohlang ko. Lunglawm tein cohlang ko, na dam lai. Voikhat na cohlan cun voi hnih na tei lai. Voi hnih na cohlan cun voi thum na tei lai i na ca piahtana si lo rengreng, piahtana si ti lo rengreng. Kha kha thinhunnak ah zeihmanh a si lo timi kha na thei tuk ko lai. Na zia cang lai. Sihmanhsehlaw tlawmpal te na num i na paw hong fak he phut tiah nan vei hmanh ah he nan van ni ziam cu nan ni thinhung ko si lo ma voi i ce hmanh ah nu le va then foi te silole meh kio uter sual hmanh ah nu le va then foi te cu zeiruangah kan IQ tha lo kan IQ hmanh in kan thluak tha lo kan lungput tha lo. Cucaah cun na ton liomi zei thil paoh meh a kangh zongah bu a kangh zongah zei thil problem a ummi paohpaoh kha lunglawm tein cohlan i zuam, a dihlak in cohlan i zuam ko law ti. Pahnihnak ah harnak na tonmi siseh, thinhunnak na tonmi siseh, lungfahnak na tonmi siseh, problem na tonmi siseh, cu vialte kha te atu lawlaw le se ca han ruat hlah u. Next a ra laimi kum nga caan kha piahnak kha hmu law a ti. Silole caan i nawt law diary ah ṭial law kum nga khan va rel ṭhan hmanh na nih chuak tuk lai mah ka thinhun mi kha. Eh a poi ka rak molh ning ti ko lai. Mah ca cun atu ah na ton cuahmah mi problem siseh, harnak siseh, thinhunnak, aipuannak vialte kha a ra laimi kum thum, kum hnih, kum nga hrawnghrang i ca khan ruat law hi na piahtana hi cu zeihmanh a si lo kha na hngalh ko lai i tiah psychology pawl nih an ti. Diary ah ṭial law rel ṭhan hmanh zeihmanh ka si lo kha na theih ko lai. Cun na ton liomi ahcun a fak tuk ko lai, vawlei cip pin a cim ko lai, inn kangh bantuk a cang ko lai, thih tluk ah na ruat ko lai natein zeihmanh a si lo timi an hngalhtertu cu tuhnu a ra laimi kum nga ca in kum khat ca in hmu zoh law khakha na fiang lai e ti. Mah cucu na nunnak hi an ti hmailei kum nga ca in khua ruat zungzal an ti. Ninia mino pawl hmailei kum nga ca khua kan ruat lo cu tam deuh cu. Atu ah Ena te pawl kan ti lai cu te Hana te pawl kha Joy te pawl khi hmailei an kum nga khi van ruat ulaw hmailei an kum nga caan khua ruat kho hna selaw tampi an fim ko lai. Caan rel lai fimnak tampi he an kawl an kawl ko lai cutin fim kawl caan a si hngalhnak kawl caan a si ti mi kha an theih ko lai. Cucaah cun nitin na nunnak kha hmailei kum nga et val in khua kha ruat law kum nga ca in na nunnak kha tong law hmang law an ti. Di dengmang. Hi cu ka chim bal cangmi si. Kan piahtana kan hmuhtonnak kha i ken peng loin ani ya te khan kaltak ko law ti si. Tahchunhnak ah pakhat khat nih khual na tlawnnak ah biakpeng nangmah hi mifir phun na si, mi ṭhalo phun na si, ziar ngei phun na si, na kaa te lawng hin aa niamter na le na lungchung chia tuk a fin kan fih tiah khin a ka ti lai i mah kha te kha kaa ken peng i zan zongah kaa ihpi, a thaizing zongah ka kaa thawhpi, a kiptu zongah kaa kalpi, pumhnak zongah kaa pumpi, ka kalpi lengmang ko ahcun kanmah kha kan thil kha rit peng zungzal. Cucaah zei bantuk thil na ton hmanh ah macun na tonnak hmun te cun kaltak lengmang, kaltak lengmang ve. Isaiah nih Paul nih thil philh i hmailei thil banh kha a si a ti bantukin khakha nunzia kan cawng hna lai, kan cawng hna lai, kan cawng hna lai, nun kan cawng hna lai. A zei bantuk na piahtana kha zei na phi sin lai ti cun khi na talent in na phisin lai an ti. Culawng si loin carelnak na phisin lai. Cun lentecelhnak na phisin lai. Kha cu ka chim cangmi si kan caan sal caah. Cun a pasarihnak ah an timi cu na nunnak hi cawnnak ah hmang law learning cawng zungzal cawng zungzal cawng zungzal cawng zungzal na zan ti nih ka lung a chuakmi cu Ka inn a ṭha lomi paoh kha Rebekah a pa auh lengmang. Ka tute sinah hmai khah lo caan ba ve cu ei. A man lo caan. Zingka thawh fawi lo. Cungthang pa auh lengmang si. Cuti cun he me auh lengmang khan si. E timi cu atu an tuah ti hlah. Rak ka chim cang. Ka thiam ve a hau. Nangmah nih tuahpiak si loin keimah kha ka tuahter law ka tuahter law ka cun ka thiammi hi tampi ve sehlaw ka nun hi dam deuh lai ee ti. Atu cu tipep a rawkmi remh ka thiam tung cu. Nan tipep a rawh si cun khi tiper khi tlami khi mu khi thongthong pa thong au lengmang mu. A pep mi a rawkmi khi mah kha kha tuah hlah keimah nih ka tuah lai ka tuah kan chimmi tu ka thiam cang. Rawk min sin ka ruang kho mu. Khi bantuk khan in kan nunnak kha lan ning cawnnak in kan nunnak hi ni fatin te zeidah ka thiam lai, zarh fatin te zeidah ka thiam lai, thla fatin te zei ka thiam lai, i zungzal ko, i zungzal ko, thaw zungzal ko, zun zun, e e kal kal zungzal ko. Mah bon te si loin nikhat thlakhat ah a ṭhangchomi thiamnak a karhmi si tu kha kan nunnak nih hin herhmi a si ee a ti. Cucu ni ah hin cawng hna usih law zuam hna usih. I knowledge is power, power an ti, power maw? Thiamnak. Knowledge, fimnak, thiamnak timi hi knowledge is power an ti. Mah an tinak caan hi a sau tuk, a hmaan tuk. Sihmanhsehlaw an ti, action is power, power ti si cang. Theihnak hngalhnak hi power a ngeimi a si an ti i mah lawng hmat kha za ti lo cu. Atu ah theihnak hngalhnak hmat ka ngei lo cu mu. Mah kha kawl i thiap dak in mah theihnak hngalhnak kha power a si an ti. Kha kha power a za ti lo. Action is power ti si cang. Knowledge ti lo. Zei ruangah ti ahcun knowledge timi cu Vanlawng ser hmanh khi YouTube ah um ding cu. Salome knowledge. Va cawn thiam hau ti lo in YouTube ah zong vialte an chiah dih. Cawn hau ti lo in YouTube ah um dih cang. Mah ca cun knowledge is power a si kho ti lo. Chan nih kaltak cang e, a nawn dih cang, a hrawh dih cang. I cucu YouTube a ummi tu kha i lak in serthiam action nifatin thancho le tuahthiam kha a biapi cang. Zeicahtiah knowledge cu YouTube ah an chiah dih cang. Vanlawng ser te hna, motor ser te hna, cun a zeidang zeidang vialte kha YouTube ah um lomi um ti lo an chiah dih cang. Khakha knowledge kha tin zo deuh kan tuah khawh cang. Cucaah action in tuah lengmang, tuah chun lengmang lawng a si cang caah action is power an tinak cu si an ti. Cun nitin kan nunnak hi kuak zuknak sawsawh men, vei sawh men ah hman si loin action kha YouTube ummi fimnak thiamnak tu kha action in nifatin te kan nunnak hi cawnnak in kan hman a si ahcun kan ṭhangcho lai ti si. Kha doknak bik ah thla kan cam piak, thla kan cam piak hna lai. Atu lungre thei nan um kho ko. Zei ruangah na nunnak thlen na duh ko na thlen khawh lo. Chunglei in thlennak kha hau. Na chunglei maw Bawipa ka zaangfah ko ti zongah na thlen khawh lo cun a dih ko. Mah ca cun tukum thar ni a si thla kan cam piak hna lai nan i thleng lai. Nan i thleng kho lai. Nangmah lawng na ti kho lai lo Pathian nih an bawmh hau. Pastor te nih kan in bawmh hau. Pastor Nial le keimah nih kan in campiak hna lai mu. I zapi in kan ti lem hna lo. Lungre theimi a nunnak ah thlen change a duh ko nain a thleng kho lomi an ṭemṭawntu tampi nan um cio lai. Khakha thlen a duhmi kha nan rak ra lai i pastor nih thla nan campiak ve hna lai. Nan i thlen hau. Lo cun zeitin hmanh in nan si kho lai lo. Ahcun Accent is power an ti bak in hika nan rak rat zong hi power accent ṭhiamṭhiam ka si. I na nunnak nan thinlung kha ṭha ten ruat law hla phat kan sa hna lai i a van phat kan veng tum piak law hla kan sa hna lai. Mah tikah Pathian nih a kan dawt tuk ko. A kan dawt tuk ko keimah man a kan dawt tuk ko. A kan dawt tuk ko na bu in zeiruang dah kan i thlen khawh lo. I thleng seh ti kan duh, ṭha seh ti kan duh, kanmah hi a kan dawt tuk ko. Cucaah cun ka hin an ṭemṭawntu hna vialte hri na chung ummi thir kha tuni ah operation kan tuah lai Pathian nih an lakpiak hna lai i na dam lan cang lai timi kha chim ka duh. Thla kan cam hna lai. A van van tha ceu ma? Hla 383 sa hna lai sa pa hlim ka thla na cam lai. Eh, Bawi um le cu poi pah tiu. Siseh, kitan kan ṭhut buin kan sa lai. I na thlen kho lomi um si ahcun kan ra hin na khuk i bil. Thla kan kan pastor hian kei min thla an campiak lai. Pathian hon luatter ko, hon luatter ko, hon luatter ko tiah thla kan campiak hna lai. Ti te cun kan luatnak lam ah kan damnak ding a si ko seh. Hla a kan hruaitu ah khan nang cu thla an cam lai ti. E, Eni nu le hodah pakhat hmailei ah Ena nu kha cun hna vei Oh, Cungbawi he khan ti hla 383 kan kah piak ko law hnuai hmai i mah tikah kan sa hna lai. Vancung khua ummi kan Pathian nih Baibal nih a kan dawtnak a chim. Cucaah bia ṭha tampi um. Keimah hmanh kha a ka dawt caah tampi kaa lawm. Bawipa kaa lawm, kaa lawm, ka nunnak kan pek tiah thla kan cam lai i change perfect change kan ngeih khawh ding caah thla kan cam hna lai. Kan zapi kan sa hna lai. A khi kha G si ti G si ma. Kha kan zapi kan san hna lai kai kan phu ko salo mei. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal nih a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm. Amah kha philh i lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt caah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a hlang. Jesuh a ka dawt ngai te a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hmuh tikah ka lasung bik cu mah hi si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung aa lawm ngai. Amah kha philh le lam tlau hmanh ning law tlau hmanh ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut Jesuh a ka dawt amah ka dawt ve ka thlarau kha maw ka Jesuh a ṭhu dawtnak in vailam ah a lu a hlaw Jesuh a ka dawt ngai te a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngai. A lianngan siangpahrang kan hmuh tikah thil na sung bik cungah Bawi Jesuh nih a ka dawt caah First verse. Vancung khua ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cucauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm. Bawipa kan Pathian, Tampi ka lawm. Kan nunnak a tha ba. Bawipa hi kan na fale hna an nunnak re a thei. Bawipa minung tampi zu nih a tiam tawn hna. Bawipa minung tampi cu an pumsa duhnak nih a ṭem tawn hna i an luat kho lo. Bawipa an sivang luat an duh ve ko. Sihmanhsehlaw luat kho lomi hna kan fale hika hmun an um. Nangmah nih Bawipa han bawm ko hna. Bawipa zu nih sal a chiah hna i zu in sal in an luat khawh nakhnga. Bawipa khaini kunpawng zeizong vialte in maw Pathian thintawinak in siseh, Bawipa thin phunnak le aipuannak in siseh, phunzainak le tlawhciarnak in siseh, Bawipa a nunnak tha ba a nunnak re a theimi hna na dawtnak chungah Bawipa daihnak an hmuh khawhnak lai in caah thla ka cam. Bawipa culawng si loin ACCC member dihlak Bawipa hika i amarlu ummi dihlak si hna seh. Bawipa kadang hmun dang ummi arzua susi a tuahmi kadang kadang ummi vialte hna nih kum thong hnih le kum 20 le kum li hi maw Pathian an nunnak an khawn khawh i mawi Bawipa phunzai aipuannak nih a ṭemṭawnmi hna kha cu vialte cun an luat khawh i maw Pathian thinhunnak aipuannak thinlung fahnak hi zong vialte chungin an tei khawh lomi chungin nangmah nih nihin ni thawk in teipiak ko hna. Nihin ni thawk in teipiak ko hna. Bawipa cite cun a nunnak vialte hi na control hna i Bawipa an chungah thirpi rak ummi kha an hngalh cang i hi thirpi hi ka hlonh hau, Jesuh um hau ti kha Satan le Bawipa sualnak ummi kha an hmuh cang i Bawipa operation an tuah an hlonh i Bawipa ti cun cu chungah cun Bawipa na Thiang Thlarau an sawm i Bawipa an Thiang Thlarau an chungah an hong um i Bawipa na bia in an nun cangnak lai kan in nawl. Na le thiang in Bawipa an nun an hman cangnak lai kan in nawl. Cathiang an rel i cu na cathiang te cun an nunnak an hman cangnak lai kan in nawl. Maw Bawipa zeican dah lungfa in an um? Zeican dah thintawi in ai puan in an um? Zeican dah Bawipa thinlung nuam lo in le Bawipa thil hmete ruangah piahtana nganpi le harnak tampi in cangor kha dah an ton. Bawipa cu vialte cu hmu kho in damnak an hmuh khawhnak lai kan in nawl. Nihin kum thar hi Bawipa an caah tuanbia thar an ṭial kum ah le Bawipa an ṭial ni le caan ah nangmah nih thlua an chuah ko sawh tiah thla ka cam. Maw Bawipa ahohmanh hi vawlei ah piahtana tong lo ding kan um lo. Kan ton dih ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa a chung ummi kan thir Carik eimi thirpi nih a puanter tawnmi vialte kha, a puanter ṭhan tawnmi vialte kha Jesuh Khrih nih thisen in damter dih i a chuah dih i vawlei daihnak kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantuk si loin keimah daihnak kan pek hna na timi daihnak tling he a nunnak hi an hman cio dih cang nak lai kan in nawl. Vawlei ah zeibantuk problem tiatna ra hmanhseh in khawhnak tuar khawhnak an ngeih khawh cang nak lai kan in nawl. Nu le va sik um ti hlah seh Bawipa ni ni thawk in an thih tiang ahomat Bawipa ACC member chung nu le va sik um ti hlah seh. Bawipa pa le fa nu le nu le fa i sik le Bawipa i mawhchiat um ti hlah seh. Bawipa nihin ni thawk in chungkhar khar ah daihnak Bawipa sang le veng ah Khrihfabu ah daihnak lawmnak tlung hram cang ko seh. Na kan dawt i kan i lawm. Bawipa na kan dawt. Jesuh Bawipa nangmah nih kan dawt caah kan i lawm. Nihin ni an piatna vialte nu le ter cang hna caah kan i lawm. Bawipa na, na Bible thiang in na kan chimh dih. Bawipa na bia na kan cawnpiak dih. Na bia na kan chimh dih. Kan i lawm. Nangmah nih thlua kan chuahpiak ko sawh. Nihin ni ah Bawipa kan Khrihfabu dihlak nih kan damnak ding caah nangmah kan in herh. Na Thiang Thlarau kan herh. Bawipa nangmah ṭhawnnak kan herh. Bawipa caan tlawmpal te lawng hi maw Bawipa lung i thlen i a zaw ṭhanmi si ti loin Bawipa kum khat te lawng nunnak i thleng i a kum hnihnak ah a rawk ṭhanmi si ti loin kan chungah a dam cikcek cangmi kan chungah cirik nih a eimi thinlung kan cungah Bawipa thir bantuk a hakmi zawtnak vialte cu nangmah nih na chuah dih cang lai. Bawipa han chuahpiak dih cang hna. Bawipa han chuahpiak dih cang hna. A dammi thinlung han pe hna. Thiamcuhnak thinlung han hlonhpiak cang hna. Hngalhcuhnak thinlung kan teipiak ko cang sawh. Bawipa e, nangmah nih damnak kan pe ko cang sawh. Na kan dawt kan i lawm. Kan member dihlak a hme bik ngan bik tiang a bikin hika hmun an hmaika Bawipa ka thleng kho lo e. Ka chungah ummi sualnak nih hin a ka ṭem ṭawn e. Ka chungah ummi a hakmi thirpi nih hin ka a ka puanter lengmang. Hruh a ka puanter lengmang. A ka hruhnak ka hruhnak a ka puanter lengmang e. Bawipa hi pi hi ka lak piak ko cang tiin thla cam in a fale an thir hakmi an thinlung cirik nih eimi sualnak pi hi nangmah nih hon lak piak cang hna law hon damter cang hna hon damter cang hna vancung khua an phak hlan lo hon damter cang hna a ngan a dammi hon siter cang hna nifatin Bible an rel i nifatin na bia in Bawipa nunnak an hman i Bawipa caan fatin na nunnak hi Bawipa na bia na hlan an hman khawh cang nak lai thla kan cam. Kan zaangfah ko ACC Khrihfu kan zaangfah ko. Kan dihlak Bawipa kan member nangmah kut cungah kan pe. Pakhat te hmanh Bawipa bau lo tein Bawipa kan dam khawh nakhnga thla kan cam. A chung ummi a leng ummi dihlak kan dihlak tein Bawipa thinlung damnak kan pe, taksa damnak hrimhrim kan pe law thlarau ngandamnak tlamtling kan pe ko cang. Na kan dawt kan i lawm. Na kan dawt kan i lawm. Bawipa, na kan dawtnak vialte Bawipa a thar in kan hngalhter ṭhan rih. Bawipa, na kan dawtnak vialte cung kan i lawm. Na kan dawtnak cung kan i lawm. LT na kan hmang. Daihnak remnak vialte nangmah Pathian cung kan in pe. Siseh ni kan hmang. Nangmah rianṭuannak ah nangmah lam kan hruai kan i pi hram dih ko sawh. Nangmah sunparnak kan langhter khawh nak kan lawm. Kan pum kan nunnak nangmah Pathian cung kan in pe. Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Daihnak le ṭhawnnak hnangamnak Bawipa kan cung cio ah tlung ko seh ti na sinah thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk tu caan ah na fale hna Bawipa kan au nak Bawipa in Bawipa na kan leh Bawipa nangmah sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan khawh nakhnga na ṭhawnnak Bawipa nangmah zeizong vialte tuah khotu na sinak cungnung bik Pathian Bawipa kan nunnak ngeitu le Bawipa kan zeizong vialte na sinak hi Bawipa tu caan ah na fale hna kan nunnak ah hin mitmuh kut tong in Bawipa rei kan damter hram ko te na sinah thla kan cam. Cu caan ah Bawipa kan member Bawipa ram ka dang ah Bawipa state dang ah mi vialte hna ca zongah thla kan cam piak hna. A dam lomi vialte hna nih Bawipa damnak hmu ko hna seh. Bawipa thilrit mi vialte hna an nunnak a ṭemṭawntu vialte hna Bawipa hika hmun in thla kan cam piak hna. Rian a ṭuanmi vialte a rian a zuammi vialte na susi a tuahmi hna le Bawipa state dang ralkap a tla hna si hna seh an umnak hmun cio in tuchun in nangmah nih tonmi siseh law Bawipa kum thar chungah nunnak thar sining thar he Bawipa kar a hlang khomi a si khawh nakhnga an nun ṭemṭawntu vialte nangmah nih chah piak hna law nangmah nih teinak he lam hruai cio ko hna tiah hika hmun in thla kan cam piak hna. Bawipa sunpar le ngannak vialte na ta si ko seh na sinah lawmhnak na chim bu thla kan cam piak. Amen.